Jesu Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i zak Lungdamna Lai Siangtho in Mate gelh sung pan hi a, lian 5, neu 43 pan 48 dong ahi hi. Hih sungah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu in ah a Pa Pasian itna pen bangmah deidanna om lo a, eimah i nuntakna sungah i zatpih ding, i nuntakpih dingin ah hong pulak hi. A masa pen in aman bang gen hiam cih leh, note in na vengte na it ding uh a, na galte na muhdah ding hi, ci-in na za khin uh hi. Ken kong gen in ah, na galte it unla, hong simmawhte, hong bawlsiate ading thu na ngetsak un, ci-in ah Topa Jesu in eite tuni in ah hong hilh hi. Tua bangin gamta le uh cin, gamta le uh cin, note pen vantung a om na Pa uh tate na hi ding uh hi, ci-in ah vantung a om Pa Pasian i tapa, tanu dinmun i ngah theih nading in ah eite nuntakna sungah itna tawh i nuntak ding tuni Topa Jesu in eite hong theisak hi. Jew minamte in ah, amaute in ah Pasian thu le late, a diakdiakin thukhamte pen Moses tungtawn hong pai ahih manin, Moses thukhamte pen amaute in zui mahmah uh a, Moses thukhamte zong pen Lai Siangtho sungah a masa penpen bu ngate hi a, tuate tungtawn in ah Moses in ah Pasian in ah thupiakte, thukhamte ama mipihte kiangah na hilh hi. Ahi hangin ah Moses i Pasian thukham sungah Pasian in ah itnate a lah nading, no le no na ki-it mah bangin ah na veng na pamte na it un, ci-in ah na vaikhak hi. Hih na veng pamte cih tak ciangin ah Pasian in cihnopna ah mi khempeuh a cihna hi a, ahi hangin ah Jew minamte lakah mi pawlkhatte in ah hih veng le pam cih pen amau Jew minam teng bek omkhawm ngei ahih manin ah Jew minam bek it ding ci-in ah pawlkhatte in ah a ngaihsun kha zong na om hi. Tua ahih manin Moses khang khit tak ciangin ah kum 300, kum 400 val bang tun tak ciangin ah Jew minamte lakah makai pawlkhatte in ah veng le pamte it ding Moses thukham ci-in ah tangko uh a, ahi hangin ah galte muhdah ding pen amaute in ah galte tawh kiho lo ding ci-in ah Moses thukham sungah om bangin ah amaute in ah thu na hilh hi. Ahi hangin ah tuni Topa Jesu in ah a genna ah, note na za khin uh hi. Na veng na pamte it ding, na galte muhdah ding. Ahi hangin tuni Topa Jesu in ah hong itna, hong lahna ah itna thukham sungah muhdah ding kuamah om lo a, eite in ah i galte it ding hi hang a, ei hong bawlsiate, hong simmawhte adingin ah thu ngetsak ding. Tua bangin ah nuntakna sungah Pasian itnate eite in i lakkhiat zawh tak ciang bekin eite pen Pasian tapa, tanu dinmunte i ngah thei pan hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah hih leitung vantung le sungah om a bawl na khempeuh, nuntakna nei le nei lo khempeuh ama bawlsa ahih manin, mihingte khat le khat ki-it ding, mihingte zong Pasian in ah ama lim le mel sun a bawl ahih manin, tua ama bawlsa, ama lim le mel sun mihingte in zong kideidanna om lo in ah khat le khat ki-it theih nading tuni Topa Jesu in ah a thakin ah eite hong theisak hi. Vantung a om na Pa un miphate le misiate tungah ni a tansak mah bangin, midikte le migilote tungah zong guah a zusak mah bangin, note in zong bangmah deidanna om loin na ki-it ding, ci-in ah eite tuni hong theisak hi. Siahdongte nangawn amau itte bek it a, Gentile mite nangawn in zong amau hopihte bek hopih hi. Tua bangin siahdongte, Gentile mite mah bangin Pasian thu um lo, thuzui lote mah bangin eite in i gamtat khak mawk leh ei Khristian thuzui a kicite adingin ah bang phattuamna om ding hiam, ci-in ah tuni Topa Jesu in eite hong theisak hi. Tua manin ei Khristian nuntakna sungah eite Pasian tate, vantung a om Pasian tate i hih mah bangin eite in ah deidanna om loin khat le khat ki-it ding, zahtak ding. A tawpna ah eite nuntakna sungah hong bawlsiate, hong gensiate tungah zong eite in ah bawlsiatna gensiatnate tawh hi loin itna lungsim tawh amaute ading thu ngetsak ding tuni eite Topa in hong zawn hi. Topa Jesu mahmah zong eite a kam bek tawh hong zawn hi loin ah singlamteh tung mahmah zong a nuntakna beikuan tak ciangin amah a simmawh a bawlsia a thatte ading na thu ngetsakin, Pa aw, amaute mawhna na maisak in, amaute in bang bawl hiam cih thei lo hi ci-in ah thu a ngetsak mah bangin ei nuntakna sungah zong hih bangin ah hong bawlsiate tungah thukik nopna sangin ah Pasian khut sungah apin amaute kha nuntak nadingin ah mailamah amaute a nungta Pasian lampite itnate theih nadingin ah eite lam pan i thungetsak theih ding thupi hi. Tua in ah vantung a om i Pa Pasian a kicingtak mah bangin eite zong kicingtak dingin ah tuni Topa in eite hong sam hi, lam hong lak hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah itna te, eite na ei i meltheih teng bek, eima i pawlpi sung bek, eima i lawm le gual sung bek hi loin Khristian itna, Pasian itna, agape itna pen mite tungah didanna om lo, angvantuam om lo in ah eite na i lak theih ding thupi hi. Tua in ah Pasian tate picinna, Pasian tate i hihna i vaipuakte ahi hi. Tua manin tuni Topa Jesu in ah i galte bek, ei theite bek hi lo in ah galte zong it ding, hong bawlsiate zong thungetsak ding in ah eite hong sap ahih leh ei unau sanggamte, ei thuzui khatkhat zong ki-it ding, kizahtak ding, kipanpih ding pen Topa Jesu in ah hong sapna zong ahi hi. Tua ahih manin ei Khristian nuntakna sungah tuni Topa Jesu Pasian kammalte zui-in Topa in ah eite hong sap mah bangin ah vantung a om Pasian tate i hih cih nadingin ah eite in ah khatkhat zahtaknate i omna munmun ah, i paipaina mun ah eite in ah i lak theih nading ahi zongin vantung a om Pa Pasian in zong mite tungah deidatna om lo, ama bawlsa leitung a om na khempeuh tungah a nite tansak mah bangin, a guahte a zuksak mah bangin deidatna om lo itnate tawh vantung a om Pa Pasian a kicingtak mah bangin eite in zong i nuntakna sungah i upnate picingtak le lawhcingtak a nuntak theih nading, i gamtatnate ah zong Pa Pasian mah bangin ah a kicingtakte i suahzawhna kitangsam thupha piak Topa Pasian mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen.